chi'n chwilio am frecwast, ond mae meddwl am fry-up arall yn troi arnoch chi, chi'n siŵr o ffindo rhywbeth eich plesio yn serial killers. Maen nhw'n cynnig 120 o wahanol cereals, 30 math gwahanol o laeth, ac 20 o toppings gwahanol i roi ar bef fynnwch chi. Mae'r cereals yn dod o America, Australia, wel, dros y byd i gyd i fod yn onest, hyd yn oed Venezuela. Ac ar hyd y waliau, mae llwyth o memorabilia o'r 80au a'r 90au. Serial killers, pan dyw darn o dos just ddim yn ddigon da. Lico seiclo? I chi'n cofio seiclo ar hyd y tracs yn Steddfod, tra'n galw ar eich rhiant i edrych ar y ffaith bod chi'n neud e heb ddwylo, bod 3 car a charafan yn trio gyrru tu ôl i chi. Look mum, no hands yw'r caffi i chi. Allan nhw drwsio'ch beic chi, neu eich dysgu chi sut i wneud na tra bod chi'n cael paned a flapjack. Neu, os ych chi anghofio clo eich beic, mae nhw yn fodlon menthyg un i chi. Dim problem. Mae 5 mecanic llawn amser yn gweithio na, a maen nhw'n rhedeg cyrsiau ar sut i edrych ar ôl eich beic. Nawr, os yw beic ar eich to-buy list chi, allwch chi jyst fynd na'n baned eich acen a gwylio pobl eraill yn beicio ar y sgrin fawr. Look, mum, no hands! Caffi anarferol arall yw Drafts of London. Yw e'n swnio fel enw boring i gymaru ar lleill hyn hyn? Wel, dalwch da fi. Caffi yw hwn sy'n arbenigo mewn gemau bwrdd. Deall nawr? Mae dyn nhw dros 500 o gemau gwahanol, a chi'n cael chwarae faint fynnwch chi am 5 pint. I'r rhain ohonoch chi sy'n cymryd gemau tyn bach yn fwy difrifol nag eraill, byddwch chi'n hynod o falch o bod nhw'n trefnu tournaments a gweithdai lle allwch chi ddysgu sut i ddylunio gêm eich hunan. Nawr, os ych chi'n diflasu wedi un gêm o rymu, pidwch becso. Mae digonedd o winoedd, spirits a drafts i gadw chi'n hapus. Drafts of London.